Austrian Red Cross, together with its partners, has been implementing a 5-year regional capacity strengthening program from 2019 to 2023 by awarding micro grants for WASH projects to selected Red Cross and Red Crescent national societies in East Africa, with support from Austrian Development Agency. Ethiopian Red Cross Association Harari Regional Branch is one of the Skybird micro project implementer, entitled Harari Skybird Integrated Urban WASH Response Project. It aimed to contribute to the multi-first WASH challenges of Harar, targeting for Kebbles located in Shenka and Aboka districts of Harar city. Target low-income level community group with poor access to water, sanitation facility, and lower level of awareness on hygienic practices. Harari Branch Skybird micro project activities include improving sanitation and hygiene conditions of the community by constructing a communal latrine and improving access to water condition of the community, construction of communal latrine. Through private yard tap connection, Ethiopia Red Cross Society Harari Branch, together with the local government offices and the community, identified communal latrines in Harar city that are in poor conditions and selected one communal latrine shared by 21 households living in an old compound house, which is located in Kebble 09. Shenko. The households used to share a communal latrine that is extremely unhygienic and that reached to a level of already structurally unsafe and made worse by daily use. The branch began construction of communal latrine for the households in July 2022. The new communal latrine has 2 shower rooms and 6 toilet rooms connected to a 3,000-litre water storage tank, 1 toilet having accessible features for people with physical disabilities. The households have selected a committee with 5 members to manage and maintain the toilet block. The branch inaugurated and handed it over to the households in November 2022 in the presence of heads of Harari Regional Health Bureau and Water and Sewerage Authority. የተሰራው ስራ በጣም መልካም ነው። ጤና ላይ እንግዲህ ጤና ወከየ ነው ስናገር በዋንኛነት አንድ ጤናማ ህብረተሰብ ከሌለ አንድ ሀገር የወደፊት ተስፋዋ የተሟጠጠ ይሆናል። ለጤና ደግሞ ንጽህናና ውሃ መሰረት ነውና በተለይ ዓለም ላይ አሁን ጥናቶች እንደሚያሳዩት ውጪ ከሚጸዳዱት 5 ሀገራት ውስጥ ኢትዮጵያ አንዷ ነች። ውጪ በመጸዳዳት ከሚታወቁት ሀገራት ውስጥ በዚህ ምክንያት ለንጽህና የምንሰጠው ትኩረት ዝቅተኛ መሆኑና የውሃ ተደራሽነታችን ዝቅተኛ ከመሆኑ አንፃር በጣም በዘመናችን የጠፉ በሽታዎች ሁላ የሚገኙበት ሁኔታ ነው ያለው ማለት ነው። ስለዚህ እነኚህ በሽታዎች ለመቆጣጠር የምንችለው ንጽህናችንን በመጠበቅ በመሆኑ ለንጽህና ደግሞ ውሃና እንደዚህ የኮሚኒቲ ወይም ደግሞ የጋራ ሽንት ቤቶች በጣም ያላቸው ሚና ከፍተኛ ናቸውና ይሄን አስባችሁ በመስራታችሁ ለህብረተሰባችን ጤና ያለው በጎ አስተዋጽኦ ከፍተኛ በመሆኑ በራሴና በቢሮ ስም ለተሳተፋችሁ በሙሉ አመሰግናለሁ። ሳኒቴሽኑን እንደተባለው ዘርፉ ላይም ከፍተኛ ሆነ ጋፕ ነው ያለው። ኢትዮጵያ ውስጥም እንግዲህ ከኦፕን ዴፊኬሽን በጣም በስፋት ከሚታይባቸው ከተሞች አንደኛው ነች ሀረርና እንዲህ አይነት የሽንት ቤት ስራዎች ሌሎች ከሳኒቴሽን ጋር የሚነሱ ኢሹዎችን የኢትዮጵያ ቀይ መስቀል ድርጅት የሀረር ቅርንጫፍ ኢኒሺዬሽኑን ወስዶ ከተለያዩ አጋር ድርጅቶች ጋር ተወዳድሮ ይሄ እንዲህ አይነት ኢንቨስትመንት ወደ ክልል ማምጣት ትልቅ ስራ ነው የሚጠበቀውና በእውነቱ ኮሚትመንት ይጠይቃል አይደል? ሲሪየስ ተከታትሎ ማምጣት ቀላል ነገር አይደለምና ለነሱም ትልቅ ምስጋና ማቅረብ ያስፈልጋል። ማህበረሰቡም ይሄንን ችግር አይቶ ችግር መኖሩን ተገንዝቦ ያው ዊሊንግነሱ ኖሮ ማለት ነው እንዲ ቦታ ሰጥቶ ስራው እንዲሰራ ማድረጉን ለነሱ ምስጋና ያስፈልጋል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ አይ ሆፕ የመጀመሪያው ነው የሚሆነው እንጂ የመጨረሻው አይደለም ብዬ ነው የማስበው። በሚቀጥሉትም ሌሎች እንዲህ አይነት ስራዎችን አንድ ላይ እንደ ተቋም እንደበፊቱ ሁሉ ማገዝ ያለብን ሁሉ እኛም እንደ ተቋም እናገዛለን። እንግዲህ በርቱ አጠገባችን ያለነው
የሚለውን ለመግለጽ ፈልጋለሁ አመሰግናለሁ The frequency of water supply interruptions in Harari town is very high. Most areas of the city get water once in 2 weeks or 3 weeks or sometimes 1 month's time. Considering lack of water availability would be a barrier for the communal latrine users. Ethiopian Red Cross Society Harari Branch through the Skybird program provided 500-litre water storage tank to 17 households of the communal latrine users. ሁላችሁም 17 አባወራ እዚህ ውስጥ ያሉት ሁሉም አንዳንድ ያገኛሉ እንግዲህ ትልቁ ነገር ኃላፊዎች ያሳሰቡት ነገር አለ እኛን ሰራለን እናስረክባለን የጽዳቱን ነገር ግን ይሄ ወረዳ ኃላፊዎች ሌላ ተጨማሪ ነገር እንድናመጣ ነገ ይመጣሉ እንግዶች ይሄን ነገር ያዩታል አጠቃቀማችን ያዩታል እንዲያበረታታቸው አድርጋችሁ ያዙልን እንላለን እንግዶቻችን ስለመጣችሁ ለኛ ነገር ስላደረጋችሁ አስተያየታችን እኛው ለቀይ መስቀል ለሐረሪ ቀይ መስቀል በጣም ነው የምናመሰግነው ሽንት ቤት ሰሩልን እንደገና ሮቶ ተሰጠን እግዚአብሔር ይስጣቸው እኛ በጣም ነው የምናመሰግነው አዎ በጣም ነው ምስጋና የምናቀርበው ማለት ነው አዎ ከዚህ በፊት እኔ በመቀመጫ ነው ቲሻይር መቀመጫ ሰጥቶኝ የምቀመጠው አሁን ግን አልፎልኝ ውሃ ብቻ ነው ሽንት ቤት የምገባው እግዚአብሔር ይመስገን እድሜላ ሐረሪ ቀይ መስቀል በጣም ነው የማመሰግነው እኔ Private yard tap connection, access to piped water supply on premises, available when needed and free of fecal contamination, is essential to prevent waterborne diseases. It also addresses the gender inequity of the burden of water collection responsibilities on women and girls. Piped water supply on premises is also the cheapest for the consumer. Currently, Harari Region Water and Sewerage Authority tariff for piped drinking water for households is 5 Ethiopian birr per cubic meter, whereas it costs up to 20 Ethiopian birr to purchase 20 litres of water from water vendors to increase the coverage of safe water supply. At an affordable price in Harari town, Ethiopian Red Cross Harari Branch, through the Skybird program, finance the upfront connection costs of private yard tap connection for 90 to low-income households in 4 kebeles located in Shenka, Aboka districts of Harari city. By working closely with Harari Water Supply and Sewerage Authority, 95% of the households are women-headed. The branch purchased service pipes, tap stands and meters and distributed it to the households. The branch covered the cost of extension of the distribution main pipe network supply to each household, which reached 5 to 15 meters depending on the location of the houses. Harari Water Supply and Sewerage Authority made installation of the water supply pipes and meters. አንድ ላይ የጋራ የምንጠቀመው ከዝም ወደዛ ያለን ነምንቀደው ከእንደገና ደግሞ ሲጣፋም ጀሪካን ይያዝን ይሄድን እንትን የርቀት ይሄድን እየገዛን የምንጠቀመው አሁን ግን ከዛ አሁን ከገባልን ወዲ ያው በዙ ነው የምንጠቀመው ባይል ደግሞ ተጠቅመናል ጥቅምም አግኝተናል ካለ እኔ ዝም እየገዛው ነው የምጠቀመው አዎ እና ሰዎችም አንዳንዴ ሲሰጡኝ እንጂ እኔ ለምን ከሌላ ቦታ ውሃና መብራት እኔ ስንት አመት እኔ አይቼም አላውቅም መብራትና ውሃ የለውም ቤቱ የቀበሌ ነው ይሄን ውሃና መብራት የለውም ጊዜም ለዳሃ ከባድ ነው ለኔ ምን ጊዜም ጭንቀት ነው አንድ ቀንም ደስታ የለኝም ልንገር አንድ ቀንም በዚች ራሱ ለማግኘት እኮ ችግር ሳንቲም ከሌለኝ ምን አሁን እዚህ ከገባ በኋላ ያለው አራኔ አሁን ተመስገን ነው እንዳውስ እግዚአብሔር ምስጋና ይግባ እድሜያቸውን ያስረዝምልኝ እድሜ ይስጥልኝ እያልኩ ለእናንተ ራሱ እየጸለይኩ ነው ለመንግስት ይሄን ነገር ላመጣ ከባድ ምስጋና ከዚህ ጠልቄ መጠጣቴ ራሱ ለኔ እፎይታ ነው ወናቴ ነው በጣም እፎይታ ነው እግዚአብሔር በሚያውቅ ከዚህ አሁን ሲያመኝም ምን በቃ መንገድ ላይ የሚያውኝ ሁሉ ራሱ በአስር ጀሪካን እንዲስ ወይኔ ሽቶ ውሰጃ ከዚህ ሲኖር ቅጂሉኛ እኛ ግማሹ መንገዱ ይርቀብኛል
እቺን ለመውጣት ራሱ እኔ አሁን እግዚአብሔር መቼም አይደረስበትም ለእናንተም እድሜና ጤና